Bonswar, byenveni pour swiv nou bilten pour sa Lendi le 25 Zen. Bann gran tit pour konmanse. Sesel ek Lenn in siny plizyer lakor pandan vizit deta Prezidan Danny Faure Lenn ozordi, kot in ganny lakey doner ki'n osi enkli kozri avek Premye Minis Endyen, Msye Narendra Modi. Konsey Minis in tonm dakor pour ki lalwa taks lo biznes i ganny amande, ki nenport biznes ki fer aktivite Sesel i bezwen pey zot taks Sesel menm, parey bann lakonpannyen lokal. E Prezidan Latirki, Recep Tayyip Erdogan, in ranport laviktwar dan eleksyon prezidansyel ki'n fer dan son pei yer. Nou al lo bann detay aprezan. Lenn in ouver en dezyenm laliny kredi pour Sesel pour en valer 100 milyon dolar. Sa pou ed avek son bann depans dan domenn ladefans. Sete Premye Minis Endyen Narendra Modi ki'n fer sa lanons ozordi, sa apre ki'n rankontre e fer kozri avek Prezidan Danny Faure kot Hyderabad House. Delegasyon Sesel e Endyen in osi rankontre pour kozri o nivo kot plizyer lakor in sinyen. Premye Minis Narendra Modi ti akey Prezidan Danny Faure kot Hyderabad House, sa i landrwa kot Msye Modi i desarz son fonksyon konman Premye Minis. Apre ki ti'n akey li, zot ti antre anndan pour zot fer kozri, kot in ganny dir ki bann size sansib i ekspekte ganny diskite. Apre kozri avek Premye Minis Modi, delegasyon Sesel in rankontre e fer kozri bilateral o nivo avek delegasyon Endyen. Pandan sa rankont, Sesel in siny sis lakor. Sa i en lakor zimlaz ant Victoria e lavil Panjim an Goa, enn pour bann pti proze devlopman e en lot lakor pour lesanz kiltirel, sa sinyen par Minis Pamla Charlette. Sesel in osi siny en lakor pour wide shipping data e enn pour sekirite lo internet, sa sinyen par Minis Charles Bastienne. E Sekreter Deta pour Zafer Etranzer, Anbasader Barry Faure, li, in siny en lakor korperasyon avek Lenstiti pour Servis Etranzer. Apre ki tou kozri ti'n fini, le de dirizan ti fer en deklarasyon avek medya, kot la Premye Minis Lenn, Narendra Modi, ki ti premye pour pran laparol, ti dir ki Sesel e Lenn i bezwen asir sekirite maritim lo zot lakot e dan zot zone ekonomik eksklisiv. Lenn i angaze pour donn formasyon bann personnel militer Sesel e ki zot pou protez zot bann resours maritim dan fason konvansyonnel, osi byen ki dan bann fason ki pa konvansyonnel. E la Premye Minis Modi ti anonse ki Lenn pe ouver en lot laliny kredi pour Sesel pour en lavaler 100 milyon dolar pour Sesel kapab fer bann depans dan domenn militer. Premye Minis Modi in dir ki li avek Prezidan Faure in tonm dakor pour travay ansanm lo proze Assomption baze lo konprenezon kanmarad. Ler ti fer son deklarasyon, Prezidan Faure ti remersye Premye Minis Modi pour sa laliny kredi ki Lenn in donn Sesel e osi pour lezot langazman ki in fer anver Sesel. Sa i en don pour konstri en nouvo batiman kot tou bann minister e biro gouvernman pou baze, sa ki apel en Government House. Pour osi konstriksyon en nouvo headquarters lapolis e en nouvo batiman pour lofis Attorney Zeneral. Prezidan Faure i dir ki son premye vizit deta Lenn pou simant sa relasyon ant le de pei pour bokou lannen ki pe vini. The main thrust of this visit is to emphasize the strong friendship that exists between our two nations, based on shared affinities steeped in history and a unique and deep brotherly connection. Today, this relationship is vibrant, wide-ranging, and very promising. Prime Minister Modi's visit to Seychelles in March 2015 refreshed the Seychelles-India collective memory. And my state visit to India today reaffirms our common engagement to take our relations to new heights. We want to make our relations even more result-oriented, to better respond to the needs and expectations of our citizens, to benefit not only our two countries, but more importantly, our people. My discussions with Prime Minister Modi were frank and productive. We have noted with satisfaction that over the past decades, cooperation between Seychelles and India has been growing smoothly from strength to strength. Prezidan Faure i fer resorti ki li e Premye Minis Modi in toulede eksprim zot dezir pour elev zot relasyon bilateral pour en partenarya pli konpreansiv avek en lenportans stratezik pour toulede pei. In the context of maritime security, Assomption Island was discussed. We are equally engaged and will continue to work together, bearing each other's interests in mind. We have underscored our commitment to remain at the heart of joint initiatives and collective efforts to stimulate and facilitate cooperation in fields representing priorities on the sub-regional, regional and continental agendas. Avan ki le de dirizan ti fer zot deklarasyon, Premye Minis Modi ti prezant Prezidan Faure avek en model sa avyon Dornier ki Lenn pe donn Sesel. Premye fwa ki sa avyon pou ganny servi Sesel, i pou dan parad militer ki pou fer le 29 Zen. Pli boner bomaten, Minis Zafer Etranzer Lenn, Sushma Swaraj, ti rann en vizit kourtwazi Prezidan Faure dan lotel Oberoi kot i pe reste. E avan sa rankont kot sa bann lakor in sinyen, Prezidan Faure ti resevwar en lakey doner, in osi vizit landrwa kot lasann Mahatma Gandhi in ganny mete. Prezidan Danny Faure ti ariv kot Fore Court, Rashtrapati Bhavan, 9 er bomaten, kot la i ti ganny akeyir par 21 koud kannon ki lakey doner pour en sef deta. Premye pour akeyir li ti Prezidan Endyen Ram Nath Kovind. Zis pour rapel ou ki Prezidan Faure i lo sa vizit deta Lenn lo lenvitasyon Prezidan Kovind. Prezidan Faure ti osi ganny akeyir par Premye Minis Narendra Modi. Apre ki lim nasyonal Sesel, swivi par lim nasyonal Endyen ti'n fini zwe pour akeyir Prezidan Faure, i ti ganny envite pour li enspekte gard doner. Prezidan Kovind ti apre sa prezant Prezidan Faure avek delegasyon Endyen, kot apre delegasyon Sesel ti osi ganny prezante avek Prezidan Kovind e Premye Minis Modi. Zis apre sa, Prezidan Faure e son delegasyon ti kit Fore Court, Rashtrapati Bhavan pour al Rajghat kot Memoryal Mahatma Gandhi. Laba i ti ganny akeyir par Shri Rajneesh, ki sekreter Komite Samadhi Rajghat. Prezidan Faure ti depoz en kouronn fler dan sa landrwa kot lasann Mahatma Gandhi in mete e obzerv en minit silans. E vizit Prezidan Faure kot Memoryal Mahatma Gandhi ti fini apre ki ti'n ekri e siny dan liv viziter pour sa landrwa. Pli boner dan en vizit dan leta Goa, Lenn, Sanmdi, Prezidan Faure ti vizit baz naval Hansa, kot in swiv en prezantasyon atraver video lo listwar, osi lo rol e responsabilite sa baz. I ti osi vwar bann plizyer domenn korperasyon ki egziste ant sa baz e Sesel. I ti ganny loportinite pour fer en letour baz naval e vwar bann avyon Dornier e diferan kalite elikopter ki'n stasyonnen laba. Yer, in en lazournen ase sarze pour Prezidan Faure, kot in vizit plizyer sit leritaz dan leta Goa. I ti vizit mize e galeri portre ki egzibit restan bann lobze pros 400 an pase. Se asistan arkeolog kot sa mize ki ti gid Prezidan lo sa tourne. I en mize ki sitye dan ansyen kapital kolonyal Portigal, Lenn, koni konman ansyen Goa. Prezidan ti osi vizit legliz Sen Franswa Dasiz, en legliz katolik romen ki baze dan sa lavil ansyen Goa. Prezidan Faure ti termin son vizit kot en bazilik kot, dapre dir restan sa ki bann krwayan zot konsider li en sen, zot ti vizit sa landrwa kot restan sa nonmen Sen Franswa Xavier i baze. E touzour lo son vizit dan leta Goa, Prezidan Faure ti fer kozri bilateral avek mer lavil Panaji, ki kapital Goa. Prezidan Faure ek mer lavil Panaji ti diskit lo fason pour agrandi korperasyon ant sa lavil ek lavil Victoria. Zot in diskit lo posibilite pour fer lesanz dan domenn por, sekirite maritim, lapes, tourizm, prezervasyon leritaz, kiltir e kontak ant bann diferan group dimoun sorti le de kote. Konsey Minis in tonm dakor pour ki lalwa taks lo biznes i ganny amande, ki nenport biznes ki fer aktivite Sesel i bezwen pey zot taks Sesel menm, parey bann lakonpannyen lokal. Bann biznes i pey zot taks depandan lo profi ki zot fer. Sekreter Deta pour Finans in dir ki i annan serten nouvo laranzman pour fer ki sistenm pey taks i vin pli senp. Minister Finans pandan sa dernyen 6 mwan i dir ki zot in travay avek sekter reveni ek Attorney Zeneral pour amann lalwa biznes. Sa i pou fer ki Sesel i annan en sistenm rezim taks teritoryal pour vwar ki bor sours reveni i sorti. Sekreter Deta pour Finans, Patrick Payet, i dir ki pour bann sekter parey lasirans ek offshore, bann biznes pou bezwen pey taks dan sa pei kot zot pe fer zot biznes. Savedir, si zot pe fer zot aktivite isi Sesel, zot pou bezwen pey zot taks isi. En opsyon ki nou'n donnen pour bann sekter, si ou reveni i anba 500 000, ou pey zis 3000 roupi par lannen. Savedir 250 roupi par mwan. Me sepandan, ou still kapab swazir sa opsyon pour pey ou taks lo ou profi. Sa opsyon pou still la. Si en biznes i ganny en reveni par lao 500 000 ziska 25 milyon, ou pou annan en opsyon pour pey 3% taks lo ou reveni. Sepandan, ou pou still kapab annan sa opsyon pour pey taks lo ou profi. I osi annan lezot laranzman pour bann lakonpannyen ki donn formasyon bann travayer Seselwa, ouswa pour bann biznes ki anploy bann Seselwa kalifye. Par egzanp, si zot ti pe donn training zot bann staff, ouswa zot ti pe anploy Seselwa ki kalifye, par egzanp, avek en diplonm, en degre, ti zis pour bann sekter touris, lapes avek lagrikiltir. Me provizyon ki nou'n fer la, i pou aplikab pour tou sekter. Savedir, si zot pe donn sa training, sa kalifikasyon nou Seselwa, zot pou kapab deduct li lo zot profi. E osi, si par egzanp, zot pe anploy sa Seselwa dan sa bann sekter, dan tou sekter, zot pou kapab tir sa dan zot profi letan zot pou fer zot tax return at the end of the day. Minister Finans i dir i annan de konponan dan lalwa taks biznes ki zot pe tire dan sekter touris, sirtou an sa ki konsern bann gran lotel. Letan zot aste, fer en building, construct en building, ouswa building mazorite, zot tir plis dan zot profi. So nou'n vwar ki letan nou fer assessment ki mazorite bann gran lotel ki egziste Sesel, zot pe fer en, ou kapab dir, en accounting profit. Me sepandan, i annan en pti git zot ki pe pey business tax. So nou'n vwar ki at least 10 an zot in ganny sa benefis, me la zot certificate, mazorite zot pe expire at the end 2018. So komansman Zanvye, sa provizyon pou ganny tire dan lalwa. Secondly, 200% lo marketable expense ki zot ti kapab deduct, sa osi pe ganny retire. Me sepandan, nou pe diskit internally avek bann lezot sekter, kwa ki bann lezot konponan ki nou kapab donnen gradyelman letan nou ganny plis sa reveni ki nou kolekte. Si Lasanble Nasyonal i aprouv sa lamannman dan lalwa, i pou vin an fors an Zanvye 2019. In annan en logmantasyon 2% dan lakantite viziter ki'n antre Sesel pandan sa premye 6 mwan sa lannen. Board Tourizm Sesel, STB, in fer sa lanons kan i ti rankontre avek diferan partner ozordi pour evalye performans. Sa rankont ki fer tou le 6 mwan, i annan pour bi enform bann partner STB, parey bann lotel ek bann lazans vwayaz, lo ki mannyer sitiasyon i ete e pour osi pran bann sizesyon ki zot kapab annan. In annan en total 162 870 viziter ki'n vin Sesel pandan sa premye lanmwatye sa lannen. Sa i 2% an plis ki menm peryod lannen pase. Laplipar viziter i sorti Lalmanny avek 23,372 viziter, swivi answit par Lafrans avek 21,529 viziter. E Langleter ek Nor Irlann i trwazyenm avek 11,073 viziter. Direkter Rezyonal pour Lerop, Bernadette Villemain, i dir ki laspe transportasyon, parey bann vol aeryen ki'n touzour la, e osi bann nouvo adisyon, i toultan en fakter ki enpakte lo sif final. Par egzanp, Langleter in rebondi ase vit. I pa vedir in ariv toudswit, travay in ganny fer depi avan, me lefet ki British Airways in retournen, in donn en koudpous, in akseler keksoz, e nou vwar ozordi pour dir rezilta i la. Nou'n koz lo Austria, par egzanp, lefe ki nou annan konektivite, nou annan airline, sa osi i pe ede. Madanm Villemain i parmi lezot bann travayer STB ki baze dan bann lofis STB atraver lemonn ki ti osi ganny envite pour asiste sa rankont. Se zot ki travay lo bann kanpanny enternasyonal pour Sesel. Dan rezyon Lafrik, laplipar viziter i sorti Sid Afrik avek 5,160 viziter. Direkter lofis STB pour Sid Afrik, Lena Hoarau, i dir ki sa sif ki nou war en rediksyon pour sa lannen i normal letan laspe vol aeryen i ganny konsidere. Apartir Zanvye, wi, nou figures in desann en pe lo Sid Afrik. Plizyer rezon, nou annan rezon flight, nou annan en mankman seat lo market, akoz Air Seychelles in tir zot gro avyon. E osi apre nou annan lezot challenges, nou annan bann lezot pei ki pe ofer bann packages ki bokou mwen bon marse ki Sesel an se moman. Nouvo Minis responsab pour tourizm, Didier Doglé, ti osi la kot sa rankont. I dir ki sa rankont i osi en loportinite pour li rankontre avek bann zofisye STB ki travay aletranze. I dir ki sa bann sif i ase pozitiv. Menm lakantite larzan ki pe antre atraver Central Bank, la, zot pe dir nou i annan increase par 41% ki tre, tre, tre ankourazan. Alor, pour nou, tourism i pe fer tre byen. E pandan letan osi ki ou pe fer tre byen, ki letan ki osi ou bezwen asize, vwar ki mannyer ki ou pou kapab sustain sa kalite devlopman ki pe arive. Lo zot kote, STB in fer sorti ki zot satisfe avek performans sa lannen, sirtou an prenan kont ki Lakoup Mondyal pe zwe an se moman, e sa i annan en lenpak lo lakantite viziter ki swazir Sesel. Zot Sef Egzekitiv, Shirin Francis, i dir ki pour le moman, son prozeksyon pour sa prosen 6 mwan i ase pozitiv. Lenformasyon ki nou gannyen forward booking i montre, par egzanp, ki UAE, nou pe rekapab pick up en pti pe lo sa marse, apre nou European holiday breaks, ki normalman i bann mwan ki nou fer bokou pli byen. I ankor pe vini, par egzanp, Out, Septanm, Oktob, i bann mwan kot nou fer ekstrememan byen. So, mon war nou pou kapab agrandi en pti pe, me selman pa sa gran kantite, akoz nou konnen pour dir nou annan serten market ki nou annan serten difikilte nou pe fer fas avek, kot solisyon i pa dan nou lanmen. Madanm Francis in osi fer sorti ki menm si bann marse tradisyonnel, parey Lalmanny, Lafrans ouswa Langleter, pe fer byen, zot bezwen devlop lezot pti marse ki kapab annan potansyel pour anmenn bokou viziter Sesel. Lalit kont drog ek lalkol i kapab en sikse si i annan en zefor konzwent e sistematik lo nivo nasyonal, lo tou kote e tou nivo, e kot partner e tou sekter pe al dan menm direksyon. Sa i en parti mesaz Chairman CARE, Sarah René, alokazyon Lazournen Enternasyonal kont Trafik e Labi Drog demen. Madanm René in met bokou lanfaz lo lenportans travay ansanm e nesesite pour gouvernman tras en vizyon kler ki pou elev e defini nou konman en nasyon for, spirityel, ki'n fer sikse e in akonpli bokou. Madanm René in fer remarke ki ler nou pe komemor sa lazournen, CARE i partaz konsern bokou lezot dimoun, espesyalman bann paran ki pe trakas lavenir zot zanfan lo size drog, ki in dekrir konman en sitiasyon sagrinan dan nou pei. Sa mesaz in osi koz lo lenportans prevansyon konman lakle lonterm kontrol drog, e Madanm René in dir ki se pour sa rezon ki annan en bezwen irzan pour annan en plan prevansyon stratezik nasyonal pour ogmant sipor dan prevansyon avek bann partner kle e travay ansanm pour protez nou zanfan. Chairman CARE in osi koz lo nesesite Ranforsi lalwa pour fer fas ek trafik drog, meyer tretman e reabilitasyon, fasilite pour bann adik avek counselling, pour sit en legzanp. Pour terminen, Madanm René in lans en lapel spesyal avek bann paran pour pran letan e ekout zot zanfan, konn zot bann lafreyer e sa ki zot fer fas avek toulezour, ede, edik e siport zot pour fer bann swa pozitif dan lavi. In dir ki tou sa i devret konmans pli boner posib. Lions Club Sesel in ganny en nouvo prezidan. Sa klib ki aktiv dan bann aktivite saritab in osi ganny bann nouvo manm. Se Msye Devi Sharma ki ranplas Dokter Sasikumar Subramanian. Prezantasyon sa bann nouvo manm lo komite egzekitif sa klib ti fer dan en rankont kot lotel Avani Barbarons. Lions Club i en klib ki fer bokou aktivite saritab. Anfet, i pe selebre son katriyenm laniverser. Depi lannen pase, zot in fer tes ronyon ek lizye gratwit e menm diferan donasyon tel ki linet pour bann zanfan ek dimoun aze. Toulezan, sa klib i donn sans diferan manm pour pran bann plas egzekitif lo son komite. Zisteman, pour lannen 2018 a 2019, se Devi Sharma, en manm ki tre aktif dan sa klib, ki vin nouvo prezidan Lions Club. I ranplas Dokter Sasikumar Subramaniam, ki'n prezidan sa klib pour lannen 2016 a 2017. Let's now go forth and prove that Lions Club is a progressive force in Seychelles. Let's demonstrate to everyone whom we come in contact, Lions, the true meaning of Lionism on our inspirational guidepost, we serve. The community needs could be and should be assessed when planning our new Lionistic year 2018-2019 and move the club forward from our predecessors and remain relevant in Seychelles. In osi annan nouvo manm ki'n zwenn sa klib e osi nouvo vis-prezidan, sekreter, trezorye ek tyermenn rezyonal. Lions Club i annan diferan brans. Pandan sa rankont, enn son brans dirize par bann madanm, Women Centennial Lions Club, li osi ti ganny en nouvo prezidan. Uma Ramani i nouvo prezidan sa klib. I ranplas Sashi Senthil Kumar. All the directors, members, and new members, let me remind you that we are all in this together. We have always functioned as a team, and we will continue to do so in the future. Please participate in events. Seeing happiness on people's faces when you have touched them in a very small way is very, very priceless. You must be there to experience it. Pandan sa rankont ki ti fer kot lotel Avani Barbarons, Lions Club ti profite pour remersye bann dimoun ki'n siport sa klib dan son bann aktivite e osi son bann partner fidel tel ki Minister Lasante. Lions Club ti osi anons son plan pour sa lannen. Nouvo prezidan Lions Club, Devi Sharma, in dir ki bann keksoz ki zot pou konsantre lo la plis pour bann aktivite saritab i dyabet, dimoun ki annan problenm lizye, lazenes, lanvironnman ek kanser. Bann manm Lasanble demen i zwenn e se Minis pour Ledikasyon e Resours Imen, Jeanne Simeon, ki pou reponn kestyon manm Lasanble pour La Digue, Noeline Sophola, e manm elekte pour Beau Vallon, John Hoareau, lo kestyon konserne avek ledikasyon. Pou osi annan en kestyon irzan pour Minis Simeon par Msye François Adelaide, manm elekte pour Baie Lazare, lo lekol lagrikiltir. Pou osi annan trwa mosyon demen pandan kontinyasyon deba lo mosyon Msye Waven William, reprezantan Grand Anse Mahé, pour demann gouvernman ki fer li son priyorite pour anmenn en lalit agresiv kont okenn form kriminalite dan pei. Dezyenm mosyon par Msye Terence Mondon, reprezantan Takamaka, ki pe demande ki Lasanble i fer demann pour ki Oditer Zeneral i fer lanket lo COSPROH. E dernyen mosyon i par Msye Jean-François Ferrari, li i pe demann gouvernman pour imedyatman revwar lalwa imigrasyon e sitwayennte. Dezyenm dimoun pli aze Sesel in mor. Sa i Madanm Marguerite Hoareau ki reste Roche Bois. Madanm Marguerite Hoareau ti mor yer lopital Perseverance. I ti annan 107 an e ti pou ganny 108 an le 8 mwa prosen, dan ankor zis 14 zour. I kit deryer kat zanfan, plizyer pti zanfan e ankor plizyer aryer pti zanfan. Madanm Hoareau i sorti dan en fanmir kot trwa parmi in viv 100 an e plis. Son manman, Aline Amelie, ti mor a laz 109 an e enn son ser, Fulgencia Amelie, a laz 100 an. SBC in fer plizyer rapor a sak fwa ki i ti selebre son laniverser apre son 100 an. Sa i letan i ti selebre son 106yenm laniverser lannen pase. Madanm Hoareau ti kontan eksprim son lafyerte lo son fason viv, kot in manz gro manze e lezot prodwi ki fer Sesel. Lave, lav lenz dimoun, drese, rod manze donn bef. Tou sa la mon'n fer dan bwa, dan lapay, partou la. Pour tou sa ki mon'n pas ladan, en, mon'n byen viv. Manze, mon manze. Patat mon manze. Yapen mon manze. Kontan bouyon bred. Lantiy. Sa la mon kontan. Pwason, mon nepli kontan manze sa. Dimoun pli aze Sesel, i osi en madanm, Nancy Marie, ki reste Majoie, i annan 109 an, ki ti selebre le 26 Zanvye. E servis fineray Madanm Hoareau pou fer Mardi prosen. SBC i eksprim son kondoleans pour lafanmir Hoareau. Vwala, nou'n ariv a lafen sa bilten nouvel. Nou remersi zot pour zot latansyon.